Tuhin, uicha a kon jilna, kitilkhouna, ana nei kit u hite. Ken nang chu uicha toh nakilou ve nati leng, apet pet na nei thadoh nom jeng ding ahi. Ahinlah, kive in, khatvei vei le uicha toh ikilona jong aumda ji pon ahi. English ten, "There are no mistakes in life, only lesson." Leiset chunga hin suhkhel aumpoi, abonchai simmun ahi, atiuve. Atahbeh a chun suhkhel ding nakichat gunset le imacha najildoh lou ding ahi. Chuteng le khan jong nakhantou lou ding ahi. Tu pettah a jong hi thil khat bol ding nagotna ahivanga, kisuhkhel khante, mi lah in kijum khante nati jeh a, tuchan gei hi naum thim beh a, step khat chang la be louva naum ding hi katahsan e. Hitobanga naum lai chansea chu nakhantou lou ding ahi. Hijeh chun tun kipatdoh in bol jengin, suhkhel, bolkhel chu miching ho chonna ngai ahibouve. Miching mithem a ihet ho jong khu suhkhel neilou koimacha aumpoi. Adihtah chu ahile amaho joh khu asuhkhel tam ahiuve ti hi sumil lou ding ahi. Bull's eye a thalchang kappan alailah tah akhah chan a geldoh ding chu, hiche akhahna dinga hi thalchang 100 akapdoh ahitai ti hi geldoh thei. Every arrow that hits the bull's eyes is the result of 100 misses, atiuve. Miching mithem ho jong chutima ahiuve, asuhkhel nauva kon lesson ajil uva hichan khu aphah u ahi. Ahinlah amahon mingol ho bangin abolkhel u khat chu hena sasan avel vel in abol poi. Chingthei tah in ibolkhel khat avel avel a bol bol jing kiti hi, uichan alodohsa avel a anung neh kit tobang ahi, ti hi Proverb bung 26 chang 11 na kimu ahi. Hijeh chun tuhin ve in, nabolkhel khat nanung bol bol kit, avel vel a nabol ahile, keima hi uicha toh kakilou e ti hi sumil hih in. Chapang nahile, uinou hoitah nahin. Gollhang ahiloule upa nahile, uichal hoitah nahi. Nupi ahiloule nungah nahile, uipi ahiloule uinungah hoitah nahi. Hijeh chun, tuni nikho hin, uicha a kona hi jildoh u hitin, suhkhel, bolkhel ding kicha louvin, hangsan tah in malam uva toh ding kingaito ho, suhkhel, bolkhel ding ging louvin tongpan dingin kitem uvin ahi.